Sabrina. Ang galing Ay, glaingan. Kumakanta si Sabrina. Ay, oo. Opo. Ay, kiss. Kiss na naman, Sabrina. Kiss man ha? Kiss, mami. Hi. Tama na Oy, kiss na naman Sabrina Tama na at nagbibideo ka. Saan na yung saging ma? Ubos na yung saging? Ay, no more. No more. Pabili ka kay dada mo bukas. Ay, kiss naman ng kiss si Sabrina. Pabili ka ng saging mo kay dada mo bukas. Bakit? Wag mag-ano ka lang Magbilang ka nga. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Very good. 1. Sige na Uy, kakanta na naman Uy, galing Sabrina Ay, bye. Magaling nang magsalita si Sabrina. Oy. Dada, kama Dada. Come. Tawagin mo si Daddy. Daddy lo, kamo. Uy. Ang ingay. Flying kiss ka nga. Flying kiss ka nga. Flying kiss na Galing Sabrina Flying kiss na. Yehey, palakpakan. Yehey na naman daw. Bibilang ka na. 1. Ka na 1. Ay. Hi. Ka na 1. Ay, close open. Nakalimutan ng mag-close open ni Sabrina. Sabrina. Yehey. 2. Ay, ano yan? Ay. Nag-strong na si Sabrina. Strong. Ay. Ingay Sabrina Opo. Nagalit Galit Sabrina. Yehey. Green ka na. Green, orange, yellow, blue. Ka. Sabrina. Dila ka ng dila. Green. Kamo, green. Yellow. Orange. Blue. Uy, galing Sabrina Yehey. Ingay Ingay Sabrina. Naibos mo yung naibos na yung sabanan, nagadupay tatay, pa pinagdarondon yung mati ng pinangkaan niya. Sabrina. Inubos mo na yung saging, ma. Kiss. Kiss na naman Kiss mo na niya. Kiss. Pango si Sabrina na Papango ikaw. Uy, pango Sabrina.
Man Sabrina, Ne, dada ne, dada ne. Look, dada ne. Diyan na si Dada, oh. Ne, dada na ne. Oo naman. Dada ne, no. Dada, dada mo ne. Lan, diyan na Dada mo. Lala, diyan na si Dada mo.